Malɛ kɛ run waŋ, malɛ kɛ cäŋ däär, malɛ kɛ thiaŋ, malɛ kɛ thaak ni kɔn diaal nɛy ti naath, malɛ cɛ diaal nɛr ɛ nyɔk cɛ luny jɔw Division 20 biba. Malɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal tin la li̱ŋ kɛ ji̱th naath, malɛ nɛy ti naath tin li̱w kɛɛl kɛ duɔ̱p kɛɛl cɛ luny jɔw. Ɣän bä luny jɔw gua̱a̱th ma kɛ nhiam. Tɛm bi go̱o̱rä wä bä respond. Palä ŋä kä yɔ yɛn Division 20 kɛɛliw. Amäni nɛy diaal kɔn biaŋä liŋ. La jɔw nan bi ruac ŋä tɛmɛ biaŋä bay. Jɔw bi ruac ŋä tɛmɛ biaŋä bay. Tɛ ti go̱o̱rä wä bä lat ɛ tɛmɛ ti ruac thokdanɛ. A ruac in bä lat cikɛ bä gɔɔ bikɛ jiääk. Palä ŋä kä yɔ yɛn nɛy diaal kɔn. Tin kɔn in tin biaŋä liŋ yɛn li̱eŋ kä diaal in tɛmɛ biaŋä liŋ a jiääk alo. Kɔ ti bä lat tɛmɛ cikɛ bä gɔɔ. Min nhiam lar a gaan Mayɔam. Lar a gaan Mayɔam ti nuɔ̱ɔ̱ri tin thuɔ̱ɔ̱k. Gaan Mayɔam ti nuɔ̱ɔ̱ri tin thuɔ̱ɔ̱k. Gaat gɛɛkä ti nuɔ̱ɔ̱ri tin thuɔ̱ɔ̱k te ni piny kä Mayɔam County. Gaat tin kɔn tin li̱w. Tin ca ciɛŋ a jiäk kɛ run diaal. Ɛ wur jäŋä lar a yɛ tɛth lɔaac ɛlɔ̱ŋ. Kä pa̱rä kɛɛl kɛ gaat diaal kɔn ci tɛth niɛn today. Pa̱rä kɛɛl kɛ manä gaan diaal kɔn ci tɛth niɛn today wec gua̱a̱r kɛ ciöt nuɔ̱ɔ̱ri. Uncle cuŋ a yɔt kä ŋa̱c a jɛ ŋa̱c jɛ biaŋ a yɔt kä tɛn kɔ ciaŋ a bä ruac jiäk nɔ. Ciaŋ bi lo̱ŋ dikɛ wala bä jiäk jiäk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Pa̱rä kɛɛl kɛ maari diaal ciɛ kɛ gaat nath ɛn ram mi nuäär. Nuääri diaal ti kɔn ci gaatkiɛn tɛth niɛn kɛ kui̱ cuŋ a wec gua̱a̱r ta̱a̱ kɛɛl kɛ yɛ kɛ lɔcdɛ mi di̱i̱t. Lɔcdɛ ta̱a̱ kɛɛl kɛ yɛ kɛ lɔc gɛɛkä mi ca dam ni kɔn. La riɛmdan a thuɔ̱ pa̱rä kɛɛl kɛ yɛ, pa̱rä kɛɛl kɛ män diaal ci cɔwkiɛn cikɛ li̱w today. Kɛ ɣöö min jak na kä bikɛ li̱w yɛn nyiri diaal tin kɔn cia cɔwkun cia kä lo̱th rɛy köör ɛmɛ. Guɔ̱r kä mi näk cɔwkun ca kä näk wänä. Kɛ yɛn ɛ di bi jɔɔy. Kɛ yɛn ɛ di bi jɔɔy kä diktur nuääri kä bi gat ran cäŋ diɛl lɔ rɔm rɛɛdä. A cäŋ biɛ lɔ rɔm rɛɛdä. Mi wur rɔm kɛɛl kɛ nuäär mi dɔ̱diɛn. Bɛ te du bɛ jiöm. Bɛ te du bɛ jiöm kä kap a lo̱ckun. Mun ni wä ta̱a̱ kɛɛl kɛ män diaal. Man ni dap bä diaal tin ŋa̱c ɛ dapdiɛn. Dap gaan ŋa̱c ɛ bɛydɛ. Ŋän cieŋ mi ci dap. Cä wä kä lep a pɛny cä dap kɛ dap mi bɛy bɛy. Ɛ ŋän cieŋ mi ci dap. Ta̱a̱ kɛɛl kɛ yɛ. Jiök ɛ yɛn diaal bä ɛ ɣöö yɛn. Ma ley kɛ min ci tuɔɔk. An ci lɔcdɛ tɛɛth kɛ gaat gɛɛkä kɛ min ca lat ɛ kɛn. A bi̱em nɔmɔ ci ria̱a̱k. Ŋän ɛ ɣɔɔ kuɛ thok ja̱a̱n dee ruac ni thok ja̱a̱n today. A bi̱em nɔmɔ ci ria̱a̱k. Pan a bi̱em nɔmɔ ci ria̱a̱k. Ca riɔ a gaat bulä tin thuɔɔk ci ma jiökiɛn. Kɔ tɛk a jiökiɛn a bä kulɛ respond an tɛm. Yɛn kuɛ lar yɛ ŋän a walɛ biaŋ a guiy ni gɔaa la ɣöö kuäär Division 20 tɛk kɛ gua̱a̱k kɛ ti diaal ca la ruac kuɔth. Yɛn Division 20 kɛɛliw tɛk ti bä lat a walɛ ciɛ ma ti bä lat a walɛ kä bä kɛ lat a leth ɛlɔ̱ŋ. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ ŋa̱c a jɛ ci lia̱a̱ cɛ ti thi̱n kä Mayom County. Mi cäŋ bä ti̱ti̱ bä kɛ loc yɔ cuarɛ wee dhɔlä ni yɛ wee gua̱a̱r cuarɛ wee dhɔlä ni yɛ ta̱a̱ kɛɛl kɛ yɛ kɛ lɔcdä kɛɛliw. Ba raar la nyandɛ wä tämɛ cä lɛ ba raar la raan mɔmɛn. Wee run min ci ruac mi cɛ ba raar kä social media kɛ wur jäŋ a gua̱n kɔl kɔl ɛ ca ŋä jak ɛ mɔmɛn dan. Min ca ŋä jak ca bɛ kuɛn kɛ gua̱n na lat ni jɛ kɛ kui̱ kä mi ci kɔn a kua ben tämɛ kɛ result kɔn cɛ liŋ. Tin diaal kɔn cɛ liŋ. Mi luni ɣöö ɣän cuɔ̱ŋ a kɛɛl kɛ duer in ci tuɔɔk mi tɛk kɛ mi ci tuɔɔk kä kɔn mi tɛk gat mi ci duer. Cä cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ yɛ. Ɣän ca ku päl ruac mi ciek kɛ ɣöö na ba yuɔr piny. Min jɔɔc yɛ bä ti jiɛ bä kɛ lat. Mɛ la kueth na kä social media ca kui̱ni kueth tha̱a̱ŋ nath. Rat dee diɛn la car ni jɛ köti diaal kɔ lat kä media kɛn kɛ dɔrari. Lakin ji̱n mi cieŋ rɛy duaari. Ci kɛɛl kɛ ram mi duaar. Ɛ min ca ku lat rɛy Kuɔth gula thuɔ̱k. Ɛ Baibol duaar lo̱c yɛ kɛ duɔ̱p dɔ̱r bi liɛŋ kɛ jɛ. Tɛkɛ ca̱ŋ ɛn bulä mi a wanɛ mɔ. Ala duaar tin kɔn ti la jakä ɛ ŋuɛn min tuil kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Tut Kɛw Gatluak. Ban bi loc kä min ba loc ni ji̱ ci ba loc kɛ ciɛ kuɛth ba yi loc kɛ ji̱n. Ci nuɔri diaal ci kɛ kuɛth. Kä ri̱th nan kuɛth nuɔri kɛ jɛ. Ci nuɔr mi la nuɔr cɛ dee ruac ciɛ derɛ känɛ derɛ Mayom derɛ cɛl dɔɔr. Cäŋɛ dan ɛ ba raar kä live video mɛ cä gaat Mayom mɛ ca ŋä jiök kɛn nyandɛ ɔ go̱n ɛ wee ben ɛ rɔ wä lat. Cä ba raar la ram mi kunɛ kä diaal tin kɔn in cɔal kɛ nuɔri cä kɛ jiök yɛn cäŋ tɛmɛ lo̱k kɔn kä nɛ ti ciɛ cäŋ tɛmɛ lo̱k raar kä nɛ ti ca kɛ bi kuɛth. Cua gaat cua kɛ interview mɛ ci nɛ interview rɛ mɛ ci nɛ thuu. Tiɛ kɔn tiɛ thiɛ yɛ kä ti dee thiɛ yɛ ram mi ŋäc mi lätdɛ. Ji̱n ciɛ jɛn cäŋ a rɛw dee wal ciɛ jɛn cäŋ a nhiam kä ji̱. La ruacɛ ni ciaŋ. Ŋänɛ ji̱ lar ɛnɛ mɛ. Ma la riŋ na kɔr ji̱ Mayom a ɣöö kɛ nuäri. Mi ɛ message community mi nɔŋ raar. Kɛ ci nɛn cɔk kä community kun. Yɛn ɛ kɛn ɛ ku diaal kɔn kua i̱ support ɛ kɛn. Mi ɛ message community mi nɔŋ raar. Thilɛ thok duël mi ca yɛ gɔ̱a̱r thi ro̱l ja̱a̱n mi ci nɛn ɛ ŋa̱c kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Kä mi ruac naath ɛ bɛl kɛ yɛ jiök kɛ yɛ tɛɛ duer mi cia lat. Ɛ jɛn ku yɛn a la lat kä bia bä bɛ raar kɛ jɛ bia bɛ lar naath ɛ ɣöö kɔn cuarɛ nɛ yɛ baba kɔn diaal. Thilɛ thok duël mi ca yɛ gɔ̱a̱r thi̱n mi ŋa̱c kɛ ro̱l ja̱a̱ni ɣöö kɛ yɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ŋän ci ciɛ ŋän dee mara dɔ̱rɔ ji̱ la dɔ̱rɔ ji̱n mi ci rɔɔdɛ yiër ka krim. Ɛ ji̱ la dɔ̱rɔ ci pɛl. Ko duŋ mi pɛl ni ɛ lat kɔn mi cikɛ dee lat ŋäc jɛ te ma yɔm te li̱th today. Jɔc jɛ puc ɛ ɣöö ji̱n mi ci rɔɔdɛ wä kɔat ɛ ji̱n buɔc ɛ buɔc mi ci rɔɔdɛ wä kɔat gua̱a̱m ɛ tɛt thi̱n. Mi ci te li̱th gua̱a̱m li̱w wuni thi̱n. Thilɛ gan mi la diɛl ma yɔm mi dee ba raar kɛ jɛn jɔwä nan today. Min dɔŋ diɛn mɛ mi ba raar wä run thilɛ mi jiɛ mi ca lat. Duŋ mi thilɛ wä ji̱n ci liŋ kɛ ji̱th ku la liŋ a gua̱dɛ diɛn. Duŋ mi ji̱n wut mi liŋ kɛ ji̱th ku ɛ ci ɛ liŋ kɛ ɛ liŋ la liŋ kɛ ji̱th ku. Ɛ ci ɛ liŋ a gua̱dɛ diɛn ci dee bi raar bi kɛ raar kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ruac kɛ ji̱. Ba raar kɛ jɔwä mɔ mɛnä. Ca ŋä jakä tet ɛ muktab. Ɛ guɔ̱n tämɛ gua̱n tɛ̈r ɛnan la lät ti jiɛ. Ja go̱o̱r na bɛ kuɔm piny ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cɛ ma yɔm lät kä mi jiɛ wä raar. Thilɛ mi jiɛ mi ca lat wä run. Cä bɛ raar ca bɛ kuɛn kɛ gua̱a̱dɛ ko̱r ko̱r in tɛ̈r kɛ ciɛ ko̱r ciɛ ko̱r a i̱ ɣöö. Ca bɛ lat na kɛ gua̱a̱dɛ ɣöö ko̱r in tɛ̈r kɛ ciɛ ko̱r a i̱ ɣöö. Ɛ ko̱r nɛn di ca na baŋ ti wä ji̱kiɛn col jɛ. Mi jiɛ cä kulɛ lat di nan kulɛ wä liŋ kɛ gua̱a̱dɛ diɛn ken ɛ liŋ ɛ jiɛ kɛ wen. Ɛ bi ku bɛ raar ɛ bi ŋä cɔl i̱ stupid i̱ ciɛ useless ciɛ ŋän dee ŋän ɛ useless. Cɛ dee mɛrɛ useless kä riet nan kulɛ lar ɛ ɣöö buli kɛn wuni nuɔri. Ca buli 3000 ca kɛ na ro̱l lɔkä. Yɛn ciɛ mar dial wala yɛn a lueek ma ta yɛn la bɛc ɛlɔ̱ŋ. La dual lan tämɛ wä bä leŋ ku la lat tämɛ ku yɛn a la jiö nyan dɔk pɛlɛm ba ku lɛl di. Kä lɔcdɛ ja waŋ ni rɛ ciɛ ma. Yɛn ba ku lɛl di riɛk di dɔ̱ŋ. Ba lɛl di tämɛ. Lɔcdɛ waŋ rɛ la da put lɔcdɛ la da la da liɛwä kä ŋän. Bul ci duɔ̱n ɛn jɛ bä ɛlɔ̱ŋ jɛn ciɛ ma. Ɛn a dee la kueth kɛ baŋ ciɛ gan nun jiɛ gan. Wä dee wur wä dee cuŋ kueth a ciek baŋ guam a thil mi ca lel jɛ. This is too much at the moment. Okay. Bä tin kɔn in dee nuth tin dee lat bä kɛ nuth kɛ kui̱dun. Raan mi lueek kɛ ji̱ nhɔakä ni ji̱. Kä gua̱a̱r nan a ba thi̱n ci wuni ci nyɛr wuni kɛ ci wuni ca wuni la kueth kɛ thi̱n ɛ man. Ca buli 3000 ca kɛ naŋ. Ca kɛ naŋ rɛy lɔkä. Dear brother ti kɔn lat kɛ rɛy lɔkä wuni buli. Duŋ mi ŋä nyam kui̱ ŋɔa ca dee ba raar ba lar ca buli ba cuɔ̱ŋ buli ba lat. Lakin kɔn ŋa̱c ŋɔa lan ji̱ ŋa̱c ŋɔa ni jɛn bɛ ŋä raar ba raar kɛ ciö nuɔri. Kɔ ŋa̱c jɛ mi lat kɛ rɛy lɔkä ciɛ lät bul diaal. Lät ɛ ca ŋa̱ŋ buli te tha̱a̱ŋkiɛn kä Jubɛ. Ala riaŋ te kɔn ca kɔk kɛ yɔ. Jɛn anɛn ŋä mɛ ba raar kɛ jɛ. Yeah. It's okay. Ba video da ga yɛn. Video da ba ga. Ani thank you.